Masiriro bari agusi television teyo radio teyo ekoleto muroberio ngabunoyo igato koletera kirituko lia Jumatano no boigo lituko lia Jumamosi muroberio Ekeumbu oito komanya igoro ya abarai boro konkuru agusi bonsi ebena ba MCA ebena ba women rep ebali bakuburio bagabana bonsi pibaria barosoro konkuru agusi na butokoletera sigitisen kiauna mbeyemo elitota kumanya ebirenga byabo kibata gitego cyo kuburia so bacuriyo banene ububure busyo bakorekana kitariki kyanda ejo mutinyo batano gatatu mwaka uyiga ayige desini yeke nakyo igego kwa obumanyi bwimeke gimana bwo tubate mirubiri ndemenge igego koreka mangana magene mirubiri ndemenge igego koreka yakomanya eliyo nyari kwemanya buyakigima ego ikachinga kikiria tuchukwa ko bocori obonene gitariki kyanda muri nago tebyo bono imokoroba yabono nigo tole no mukwane ligo se spokesperson political analyst liyo teko nyari yachire political analyst oitoga iga akorku resident political analyst na ndo guchakirira lia na engineer na ntebia na matuka bwango iga commentary grasi agende korokwa doctor sama matuka bwango iga na inde niga usikobekirwa obo doctor obo asense ya bongereza taliga mata bongereza na usikobekirwa ha egu twakegima igobone tunde ndago chaga niga guchobna doctor boni ga ni engineer liye ntebia na guikana likwana buya asenge njo na jete skuru akalia kanere chibesa na nje wikandi kwane niga korokwa engineer Kennedy Omwoyo mukorobe yabono lero tole nerega igato kwarira mange igoro ya siasa chorogongo ruagusi Kenya na boigo narienda tolengete ntwe buno mugusi bono tinde tinkole kinga gichinyinge nigonde tenda mukwanya muboli na kiye matuka mange na kiagenderere ken boire buya yamana matuka mange korwa ikimatate ria kwarenga amambia nande tromerana thank you na ki wiki abere as wiki mbiere nande ndo chingambia togendrete naende korrakana ngalende bintu byansire bona koyorokya igorende nganga ebintu ngange tole ne ngange tole ne twazire goika mirobe mate kuru mwako to atebire mwako gocha metinye tano gocha bonto atigire emetinye in fact angense emetinye bere to digereti elinde to soyo bachori banane Doctor, I mean engineer Omwoyo, the only again to get kogera kwanera mangana ya siasa na singincho kumanyo mugusi elinde nera manye ntocho kubeka magoso kusama mochel to beto kora kuru miake yegocha na kie kerenge kanene kumuro bilionga munoyo na boge TV ngabude yega ngiye kora to gukwana bono kolengana naye orochande ake umugusi omanyire goso ikirange arachugo kora obochol burubiya kulingana buna wona bintu bikorekana nande kolengana muna tokonya ukora na mangana ya gocha ekena bekora ngomugusi no mu Kenya kwa jumla owansire kumanya direction kya koraki akogenda ekiagera oroche gocha buna mangana alenge gocha bona igawaswasi gosebinte bingi kwa renga wana IPC almost yani ngangere gukora amangana nomination na mangana aspirants walibao chiko babekele papers yabo ime so that baba chole babenga they have been very cleared gose ase IPC buna wana na kiki ombrende gochi wakara ase getena soba choli ebintu nebinga bikolera ya somonto before gose bataramo a certificate achikurwanera ekerogikeria tagete tochaka kurogwa MCA we have cleared tocha se mbunge we constituency we have cleared tocha ma women rep we have cleared tocha senator we have cleared tomanya kogendo governor nere is has to be cleared then tomaya korone kero kigoro kumono oraibense mono sana ekero na tokoli ekero kya IPC amonto korukunga IPC na bwenre koli integrity of a person actually what is integrity ni kilitanga tujakira integrity of a person integrity na atura njake no ayenkorunka I mean, are you not integrity in family yao? Are you honest? Even to be embo yao ngakie. Maite ebi tombire nabono integrity of a person no ane karamole nyomba. Ngaki umuntu no akomanyete. Okay. Yakomanyete no montole nga wetera muina igo so garia. Gose gakomanyete nga gakwana ate ngaki mu gakone.
Olika gotebiri ngagere yes. Nabirigo. Igere yes. Andika kanire. Kega kanire okandire. That is now, let's start it now from home. Tomorrow, what one can now political, we are analyzing about integrity. Yes. It starts in a Ekeumbu to corrupt a kiago column to be to answer Amasomo. Amasomo na wana wantawanga, you know, quarry in Tevinge. For example, when I want to see to Gaiga, na wako nyanga wantomba ba degree. No, you know, no, express himself. Takonyara, lakini abwate degree paka go kuminga ki. Let's now. Skuru kia chieto. Skuru ye. Skuru ki. Skuru na wotia veri. But you know, nanti yango tenge ekero na wana for example nyene go sene university go sotenga Mount Kenya. When you give a very fake. Ekero kwa monta masomale fake. No, you know, mwana oyo koro university. Ekara ko interview. Epandi bata ngaki oyo karati yago chia because university ye tell university toko karakito kwa mini. Okay. Na kiyo konyora buna wana aba MC abange. Integrity yawe sakolgeri buya. Binti tima etina linga kiabanta paka kwa bolinga the Senate. Area clear to monto yo paka kanyore degree. Ngaya etete. Na ndenge songo kikali giti. Paka ga convince the Senate. For the award of a degree. You know, Karoga convinced the Senate. Inga kwali kintu yomboronge vile. Bono na bakwaye degree area. Yani neringa there's no question. Okay. Lakini wana abantu bangwasa kobe kungenge chunjigo. Chichinge degree chinge chire maminja. Lakini bono omuchando ngayoro. Goikabase goikasensemo ya IBC ka tomakomanya. Ikiagara birengo biribikurigirya mangana y'Igisemi mbira osukuri no bono litukuria rero ekyombegerya chimbe no bachori ya IBC amatu marieta na alikia bekensemo abande integrity yo chapter 6 ye katiba yensi ya Kenya abande nigirigiri bwate cyubolimo osembaikirane tindo banga inerede ebinde bigikatokanye bikesi IBC go setango asanari bigotenenirwa IBC as a body siraikuna kwanda okoligie gas ekara kwanda okole gas yaba koranga teriza advert yani gose ba korenga ki ndoto geto monto aseri baga fulani ndoto geto monto obwata qualification kirega bacha akabona mnabona mu MCA libagali atokire mnabona gose word no ni asaina actually is like no koligie gas ekwire nde mu MCA yo koba qualify atwale ochikurwanire karugeke you must have number 1 amasomao gaigetiga number 2 tobugatiene criminal record number 3 tobugati in chapter 6 maybe tobugatiene you know ivango ya ongwa kanolebia kurukeare ebintu byombi bire aya kwa marko nga clear kwende period nga umuntu naro umuntu romoronge no gosino umuntu kure kironi tawaka that honesty aya kogendera gochimotu umuntu oyo nga kiare ebintu bya nga kiako una for example abantu abange you see that's why obori ngaki nkibata gete MCA college bona abantu bandi because bamayete mirango ya nyuma bayete mirango iyo wanyora degree one of my take wrong present my papers the IPC ro matete manyiti yikira namwa those papers unless nandi batware system ego pare usinga ya ligerelibia ya ranga security ngole unaona kebatia monta ko linga kioke karwa na university who was your college mate onye waito mrango nyuma owanza kondigera linga ki na ndinga kiambo who was ngole nga your lecturer tomanyite lakini mono kukolgeli umuntu na bwate certificate nakige tokoba bona kuminga ki umuntu oyo nga kibona nga jia etete gochi kumuboli nga okay fine ekara kwa nga university units kwa ile nchikwala kusoma tamanyiti lakini na bwate you know those are the things nga bona IPC weke escrutinize emanya komanga maeno umuntu oyo nale neke na kwara abantu abanga bana thousand and sometimes ba kusko lakini naende abandi mbali ba penya
ikiara sana sana maete naende ebinto mbiri biraete without IPC ko realize unless somebody abe korusiko ate ngakika wono inde kibati abuna wana abantu bana maete ngaki rietali yao you are Christian names mai konyoranga gukuru Kennedy ngai korusie bono ngakirende kibati ko katu na tomo anyete ngai bone ngai ngakini arokuru kuna no kwati certificate oyo ningoyo bono yo so actually integrity ye ya letre machande mengi na this integrity yes ya letre machande mengi omuntu yobone kara penyire na ande because of the pocket ogenda motugalia onyora ngoitire actually it's like exam kwanya ngoitire na wikagali because of mufuko gali ro kinandi na ntwa chande ketegali obekoro jukura gali now the problem jagocha this person ekara ko assigned or duty yani ekara ko ayo chingu wemere munga bono lende na mo MCA koleke total failure. That's why atwara abantu na babo sonko abantu na baba yao okay omonto yo hetire oiri krogete kere kenene ekero somebody believes in erega ko iba manya okara amanyiko tenenga tama etinga I can use a shilling to make another shilling one era matenga chwesi ya chile gaiga even to account for that shilling tamanyeti kwanya ngega siasa rikire kire ntu ya sarikire at the end of the day minto bisari kete in that office wono chinga kina chichi umusi abonete kuligere libuya ka kiosoro gongorwa gusi waligere libuya elinde bachora barayi bali bwate bimoa ebiguchikoleto boko kurende abantu bali bwate bimoa butambira bwate bese chinyi na bwate bese nyingi na bakumura kibese chinyi yagera bachiko influence abantu maete kitaba akore toto bautishe bona omonto bunoyo kitambo maitatu are certificate yeye lazima na muntu wachibesa amaite bagotiga amanto umuntu re very genuine but mono muntu gichagwate ebese nando italiga maite I don't know nga kikae serikali yaitera akole mpaka ka abantu aba no nyembono muna wana se internal security yaito serikali yaito internal security na babwate parwa sana gocha go scrutinize individual every individual bakonyore the truth omochando bone tinga ebwate chipistoni komne ibere komne to inere ko bagotumeka asogo sera baiti omonto bono aina yale ngase kyombekirige chimbe no gochori IPC lituko lero na matukande aro andrete lero mokonyi bumura iwense na ikabusiwe kyombekyo eyembage kayere gotebanga ekyombekyo nke register ya telegunya na inde anga bante milioni ya mokorwa gongorya ko Rift Valley tratebe niko parushigwa se kwendeyo ase register kurende rero ekiraika sibusiwe kyombekyo nigatebona nikano kwege namna ekyombekya IBC ngichiko koremere mbuya oku okoro kinga no gonjore baho yanye begetega ero nchoirega kolengana na inkyo gosoma kurusingani well asomrai wenso irere na second number 2 as integrity aye okay there are some other places okogive question mark lakini karata kogenda academic omurai wense na ateneti omokonyi umuremezi omurai wense nonye no mokonyo ye but bone ntige kolete problem integrity yaye ngakire inere tarindunge especially conduct ngakiagwe conduct ngakiebe getera as a person kwanyora ngebintu mbikorteki mbire bimosingire but now nande mtu akwata last time ngaki IBC are kwa nganko molikere sana bato tiale goeta lakini nande bona kwa ngana obere pad ando muchando be ekara bona gucha kutumike bona batenga kimaige bantangire bankorre kiki bona ne serikali ne bwate batenga ki okay umuntu na baliga ye lakini because ne serikali ne maitenga nkiuchi okora gosinki ya korre gosumuntu ngakiali sometime even tombiro mate serikali gotiga ki let him just go ahead erabie ke akora eveli yes tutigayo tuirane bono siasa ya Azimio la Umoja wiki ye yaeta Kalonzo Musyoka no arengeli tangania sa Azimio la Umoja akeminja akagenda koligia kobo muraigwense akaligiba ka oyo kurukwa sunguri kobo mokonyo akatoma marieta aye gochia sekiombe gijimbe no gochorigia IBC oikire bosio ebintu bya moberere bikon na endo iranire maega
Kolengana naye ogocha gwa Kalonzo ase Azimio la Umoja na chikomenta chikura gose igara chikorusia. Actually naende the last time twakwanete that who is Kalonzo. Kalonzo ni nini tena nkiatagete korwa ase serikali. Arende korwa historia ele menye kadanga no muntu tali yani orongete iga no muntu rago ikigari na anda gwake aira na libasi agotie ko rama kwaje kwa mata but now yaberente komwa sare kokoraki gokore bikabireye agachikomnya kagochia agatuomera achikomnya kagochia ari agatuomera agatanga kibono mate karwa bounce back igotenga kiuma onya tali abantu abante inga umate bintebyo kare kire Kenya nene igade tiga na chito go sabe gwikenge bono Kenya nene kobwenje Kalonzo lakini in the real sense bali kala tokora that proper analysis ngotenga muntu oyo amefika mwisho but rende chikura chichia no chere koba yemo chere koba ibere of course na what followers vai let's speak the truth na what followers vai chikurange 1 point chira batu onye okobika second country ngima na bara nyor no nyen 2 point something chia Kalonzo kero maite umuntu no obnorabe wikotwara muntu ri wanjite na ndi no banga to yani umuntu nara watanga kinere ntagete na abiki arabe so chikura chiribona that vote chikura chiri chiara cha gosareka na ndi yusia ya kurunga wana oso chire independent ngota gosalia ari ngumubara goso chire Kenya kwanza gosirende ochirusiri waro Kenya kwanza one thing ingetumia ya as a weapon katenga ki moro chino en Kalonzo rio lengororo oruroro moro chino na kwenda bantu nande batamire kwerende Azimio but now I think ne Azimio na waro ba they are work smart twakoirege igai no chikogwa kwa wati ama ambassadors and you see karoge kiyo kabanga executive cabinet secretary actually is na wakere yani equivalent no prime minister karoge ki one time the late mawaziri tu wazo korokuna Simon Nyachae na bwate karoge it was very powerful ochi kwa karoge kirende me pikative tara change because what I know the moment Azimio nyasazi nga yaerere no nyene Kenya kwanza ile kwende igamkaliga pipi wika very so rende before that I think that's mnona karomo ako uli korokana ya Raila alotinga no monto ya soko mokiria tikamwa kerogeke integerera nchuto trase serikali ngwara kaya karoma buna bakole tiga lero no alenge naruko namnyogete no alenge kangundo na ale no alenge kangundo agotenga wono bune mararamisi ya roche dipiti otenga chinga chikore chiao nchiri boronge ebintu gosinga kinga ki APC ni abantu bande be nga stronghold ya Kenya kwanza abantu baruroro bakamantenga ki bilikuwa gotokorera ndio hii bilikuwa natokora biarande wana gocha so sometime unaona karotoko kora so much there is a very big again the mistake nile mekongana mena sana leaders do pata ikomanya one ekere leader na leadership tali komanya that thing yali kusekero kali ikaransete gakero for a time it's not a permanent ngoruoro so lakini yale kara ikaransete gari bweba ekere bire ya manyora ekere ya manyore wana konyana kwa ko left right echatenga kai na mito bia rengiga engineer noroche ngaruto nabune enaro eria abirenga mokonyi bumara iwense tayo nyakobo murai direct kobwa moi oyokero mugaka Kenyatta asirete akamanya go take over atikobo murai iwense otherwise on the tayo onyakurwa sobo konyi bubura iwense no vice president and direct chikura jiboli we aiteri yokagende noroche nachikobuna enari yabirena ko ikasa okaisiko and I call it the nga chikobuli uburai later tainaru sobo deputy and sobo iwense no yantan karinga it could have been maite sometime karoto koligelinga inki moya korete until akakoraki akaenda through number one
ekaro moya koba agochiko mokonyi alengo mokonyi wense na koba president atu abwate chane kama we had one party it was kanu baba kanu mama kila kitu na ende that time somehow like dictatorship nje alengoro ojiko kugega kwa nyengo gotoka alimona chinguru nchi alengo after ebya mabyache binge ikabanga kiro muntu ono na chambuliwa aya bono nande yabere ngento kende ekero number 2 abangale nabwate interest yo jikolidi number 1 akaanza kumoro kinga na are smarter than him yani na manyete binte binge wetani sometime mama ete boss yaone boss tuwe ndikumoita boss go kumoro kinga na ebo na nere boss na ba kora kendi yons bono nabera kongo lakini rende challenges njiroro lakini rende over that nto underrate jane so much that is the truth let us not underrate yani nto batsko mwanza rate ngabona rende because of that although rende from simio it's like this is a group yani group were combined wago fight jane lakini from the other side this jane kroganere ruto go said amorai namba bile kroganere ruto chinguru nchiro ne chinguru ekara chiroro do basko mwandare so much because one of my thing to which already once record marara missing omanyete kiavere so that you know inkiata te kokora na te gotiria abantu ngaki morochi binte imbio chikobia sympathy votes chakurigia njimoetie ejuna korera na ndo korana siasa ya abere muni ya ile ya miaka no you see na kikwara likaronsa tanga bintu bikwara gotokorera ya wikere in other words ene serikali aye golisco wote kupinga serikali rende ga kia inga it's not possible it's not possible lakini rende still again to kiuka gotwara is going to be a very strong opposition leader such that asakoba ngotwara bapunga bange then asimio pia itakuwa na shida na nani mtubia mbao jiweta parliament because ikroma tawata wachinga wachumba bange mbago iti yes bago pinga genteki yani alanga muswado yokoreki ogule ine rege chikobe problem asasimio but rende na kende na keba na wana asimio tanga no mumura kwalenge twamnyokire bya baragiro ojo muri ndo siasore boro ya bono tulikere gochaga ike totebi brengere bya ombirivi chinga gibune chiga kero ligere tie tesini kyona mbe mokimuno bikegusi ndendegera kwalikire totebi bo chabori na ki elietali ya olire our TV we have who is one we need operation we have a money problem naro kurikaga igokoroka namba bwate omuchukoro obo yo bwato muchandogete batagete obokonyi bya muno kigima ngane yo neligererigwe na ensemo yende gendera kulika SMS gocha naro gegokuruku Kenneth Mugire ni gaote bana ere ni gale ensemo ya azimio la umoja bya mana soko benseme yo ntuye to kobekera mangana tegikirario linda ibwe komonyene onyale goteba bunoroje Naomi Nyagemi nera nigagote bana ligireti umurubulio emagoroba yabono gendera kuri SMS yawo ngochagege magoroba yabono iliyo nayo orwe birengere byaho ilitomanye na ayenga yote nete na ndenga kyoroche obochori obo bogochi korekana noroje IBC yebangete ziye robereti bya kigima magoroba yabono tukonera yo asenchira iyo wikirano bono Ken tuakwanire Kalonzo no gochakwaye azazimio la umoja kwa mentro mubarogete usiko bono kurwese mu yabukamba umuntu tegalete ya Kenya kwanza igakuru Johnson Mudama na oyuchi tororo ukurukunga nere Dr. Alfred Mutua mbarusie kinamba cyabukamba barusie Kalonzo baire ya Kenya kwanza ona bono roche Mutama last time aliangusha umuntu ukurukunga nere Alfred Kalonzo Alfred Mutua nonye nero nyataye serikali ngotebekana nga bintu mbya lengo boronge lakini rende yusi bina bikanda kotini ngwaro chegari mwishoe
serikali I think maybe ibintu mbiri byabete ibyo tanyara bataba nzikera nto ma to monta na njade nga kinkinia kanyu chase raporate I think konya lakini rende ibintu nkiringa ki eromo nyene kulikuwa na shida bono if you look as a group ya Bokamba ndobwata mo dokana Kalonzo bono nerende bono nere bono number 1 okoridi abande tutwaro muswati okorokana Charity Ngoro tutwaro mo Professor Kibwana and the rest yonyo gocha abantaba mbabwate sei asaba Kamba okay ingekuwa na shida onye karosa akoraki Erusia iki na ya kwa force ngono ba akoraki bako frota na yani bako ngusana na lakini wono baso iramo it means na abantu abana barotinga omukamba na naratinga ki onye abantu abo si basoire omuntu kurukunga nere mutama na Alfred Mutwa they cannot make a difference lakini ngikereire chingaki chintambe kurushia oburaye Kalonzo. Now, Kalonzo maeterende buna toraka tabwati muzimama tango murayo ndete yonero ejiriko ruzi totenga omuntu oyo roche obeire vice president as almost 2 times akabe 2 times ya Moi I mean one time ya Moi na one time ya Kibaki so in other words omuntu is like bona wana Ruto na roche okarokobe deputy it's like that time it was a vice president so naka no muntu omanyete siasa sana ya serikali ndani ya na kiro chata gotige rusiko na bwate nero bubisigete amanyete bata motigisiko ekero baso kumotike na bako tenga muntu asa ko penya ka na wara korek arasa kuna abe ko mwanya na bako nyana ngosati yebintu so na kidatse bako matinga ya as long as you montari na nyikiale malente imi kieta mate sometimes na bako nyana omwana na bako nyana anye karare mu kigali nero ko tenga dago pingo tenga dadi no yebitingo kora paka watenga ki oyo ngakiwa nare lakini wono ko matenga kira na no yo nore koraki inchume na inchuto sabe family that's why as a family Simio aranga kimonto ntoko motigesco and to make a very strong government ekaroto gukora bone government yito wiko monto mbekeme nabwate umungsogete yes goikiraga abwo okoranga kiro monto kiraini cha chorirwe twamanyire ningora ningotari mwinoga ninki to expected bono kurubono esimeti nyeberete kalete ngigeo chikoba kurubono mpaka litukuri wakachikura now one ngoma te campaign campaign ya chakire nkongu sana na ndi wono mate campaign wichokoro tenga mna likale ngakyo konyaranga gosebu na yali ngoseno DM nere konye egende Nyanza ekoregende North Eastern ekoregende Coast ego cha Nyanza echegusi wono you see they have yani ba a strategy you know then ekorogo kora when ekororo chibuna wono gosenga wa mobisoria sana egente goche kiarete ngakyo monto ngakyo mogatera makana no ngo mato moto one strategy ya Simio ne liye strategy ngaki everyone robiabo nkiba gukora sio lazima raira ngana ro jokore ko campaign gose ukambani sio lazima ngana yana kugenda kwerende Central Kenya one they have done ba divided mata genda segete Kalonzo genda segete baba vera segete and there are some that strongholds raira yani tata no need your campaign so now bali ngakibuna wana kwende ese mchando Mount Kenya concentrate that abantu balia konya that narrative that yani ya bigituona abantu benze beri baro yani buna irete ngakibona Mount Kenya ne ya Yuda gosene ya Kenya kwanza ngakimogo breakthrough ekromo kwanda Lake Valley jakra washinigiso trimboke na kuru mate na kuru is a very strong stronghold ya Kenya kwanza ngakimogo breakthrough and I'm telling you as we speak now buna konya Mount Kenya bunere things have changed
Things have changed completely. Ene kira bigi proportion, ne kira bigi wikira bodi, UDA na Azimio. Na Azimio. Ne kira soko. Bono, you see, almost what you're korukunga Mata Karua. Buna wano mbone sinare na renge. Abantu nabatenga kiyaya na intuntu bwa tomuntu goturwanira. Oli gorali. Nande komatenga abantu na bwa bange. Nande batenga ndiga kire ne ba go wetenga kibona ane moji botachanda. Yana no to bwa tomuntu. Korra more. Ngwetira more kinde. Tunde. Mana maga. Aya. Nande rende you see another thing. Azimio, they have done what we call gender balance. Gender balance ngaki omogaka omongina. Yani nonye bintu kire na moko gambe bintu bya boronge. Ata ninga kia bagaka boka. Ebono mate ye karya genda Mount Kenya. Yare to munguso getenga kikai. Bono omoswati to wika kwansra koraki. Tramo support. Andi komate nga baswati abange gosabangina abange. Ba ngoetera bara bokongo sana. Again tubuna career mwaka tanga kingoma etabangina they are going to be supported. Koma tenga baswati abange. They are single matters. One again tukalinga serikali ngochi gokonyere abangina bali bale veterinary. Yani bono ngaki matamongna tanga kibon trochike sachindo mongna bale ko monto banyo mana gari ba ake mto biasarikire amongno tigara na bana single mother. Okay. Omo winga tuna kwa mo somo swati gari ngane mapenzi gari bono serikali is going to take over. Ekere ko take over oroche mo swati na watu bono wes tenga tata agenda kara agenda lakini bono ntokwane ekiere serikali ngochi komwaere empower emosomeria abana emwachibesa nini utamwambia igobore mumbole bono nkiro cy'umuntu yatata ngaki yati umuntu ndara turamubika. By the way abaswati abanga turi kinabona abaswati bari gusenyomba bari twetenerete batagemeta bagaka. Bono anye serikali jigo take care. Abana be serikali baire. Eba some for free. Yani matawana kwera chesla ngaki ama single mother. Abana mbwate matano. Otomero yendo kyao. Serikali yatanga ki abana aba serikali like foreign countries for una chinse chirikire developed. Abana na be state. Okay. State nere wasoro. Akuna hata nduru mungu ya karaki. Akuru. Akobori. Korusanda paka university serikali yakoraki nande ya mwasa mane agakoraki akomendeni abana go chinta itu abaka bwana nto itare go to arkirushiko kene giyono yukwana but really that's not the case. I think it's because we are moving to yani one to move to another level. Ekiara mine that why do you think again this one is why do you think to bwate chichokora abana bali street boys and street children. Yani umwana oyo ngino omonyore tabwati tamati kubalenda bana umwana oyo bono nari ko yanga abana gete very bright abana ba very street. If serikali ya Azimio goswa I tell you things will change. Yamana nari ko kulikanga Ndizi TV. I'm Duke from Mogonga. What I can say, we need people who will lead this country to a better form. If you can see what happens in Azimio, it's all about safeguarding leadership to be in some groups of people. Mimi nataka kuwa huu ndio wakati wa mageuzi na ni vizuri kama sisi wa Kenya kuchagua bila pia kabila nyingine kuonyesha umoja kama wa Kenya, and that will show we have democracy in our country, kwa sababu Kenya ni ya kila mtu na kila mtu pia ana haki ya kuongoza. Maombi yangu ni Kenya iandikishe rekodi mpya. Bia mono kigima Duke robotru oru aigire abakenya baigure ebirengere byabo muno tagete ense yegendere gushibosyo nebirengere byo byo kwagacha bya kigima bia mono kigima nari gaiga erati nari kirieta bori akuru kwa Geoffrey chacha kurwosuneka message nere kwa ligetenga kiende nona arucierieta ya rero to ligeti lieta liao agiye korana nyore message ere kwa ligeta alitangani
na ikiagera na nyore litari yao igikuru kwa gatana hello Ndizi TV Omwoyo is an expert in political analyst Adhan Azimio will win by 60%. Thank you. Biara rogana kwa moire ukomanya gete bakorore na bigo cha kunyarikana ino Exactly. Kennedy tutara ndo mutumo kumutangani tugwathita ikanyerere. Yes. Bono kero kuligiria Azimio kwaligiria na Kenya Kwanza. Yes. Effect ya abakonyi babo abakonyi babo kigagiye cyugendera kuri SMS yao na tunyisome gaiga elinde birengeri byao binyare kwigwekana na abakenya nande kwali kiri tari yao na litokomanya nga yokurwa na ende no ligirete getezinike mbya muno gosebono gwikaboniga Kennedy Buna twatolera abakonyi babarayibuli bachukubuli birogo by'uburayi gwense gwikaboni go noroche byaretire mu musogete kene wana barayi abakonyi nkwara last time amonto linganere regati oyora mokonyi deputy president. Yes. Ogotanga ki after all 1.5 votes inki chaba kamba ngikira akole 1.5 million votes ako kumbuka ngaki kale kamoja na kingenjo kidogo chasa nini kibaba kani bweseri nkwaje buna bakamba batinga ki intona muna twate tinga boli bweito boli obosinini ngiboji okora boli bweito obosinini yatobe karali moina tatobe kumuino ga now again tukiri kiaitire yaitire Kenya Kwanza because kwa na siasa teringia nebanga ni goma tinga ne obwate ne kureyemo umuntu oli mote kiara is politics gako is that weapon agokole aya gokogenda buna enchira bona mata the way mata go campaign so Mount Kenya is quite different nenchira ligati akoraki campaign bona for example so tenga nonye tosa kobeka se constituency chance amini ase region chance ngokogenda for example Mount Kenya ne kwenye bate problem one go looking at the percentage chance they can increase give it 1 month it might be either the same gosena and 8 carry you see these people they had been having that narrative ngaki iga Mount Kenya is into Kenya Kwanza but things have changed most about yourself watchire awate Antonio ngaki abantu baminto into serikali yasoime nande mumasko iskoye serikali ekaroko bani amaite tiangati abantu bana Mount Kenya lakini ko tenga sometime ekero to gutwara gusuna wona katwanya romonto monto itora sekete kuna mandrochie omonto korunganere internal security ekero to bwato monto unoria you know it's not easy echirochi abitsa beyond 42 tribes twanya romonto yomo umuntu oli nere yani muna head of state muna boka no nyoro chinda toro chindo time gama denga there is somebody otenile to maitin ke serikali ya kapeki umuntu uno itabane ntiko nyako wako na ngaki uno umuntu mende koska mwas ko umuntu rikapsane so abantu ba Mount Kenya mbamanyete obuyo bukobere serikali yokobere serikali no buya bwibendera ekero je bendera yo kinga kimu safara abantu kuruga kimwe kimwe kintu ekero muntu na atanga kirera bona maybe cyese ringa twaro siri this time cyese out of collection nini cyese atenga wana kipara cha central cyose ntekikorake kibekwe erana muntu buna muntu yo kuruga nere matiange sei no ngai ngusi ntagete town area kisiero you see that's why ria karate iga because of akita karra aga uplift kisi stadium ebe national stadium chiasa chest no yirege kako chiesa chest ngikita eroto yosebo kambani chiro sembo garego you know head of state is head of state imondo chiesa rega ya onbona kengaki onyendia abantu baitu naona bagusi bakumanyo bya bwa serikali na ndibamenga ki ese tuatenga ndo baso ko baisiko ya serikali what a benefit yani things will change even to bigo change bibebente you see one mna chuna bono na onye nkora mna bono ba Kisumu
ekero muno monto yo mugabana roro mate moko guchiresa na demwe no nye grants chiri that's why koranga Kisumbu no gere extra better than other towns. Okay. So head of state yene kana mure serikali ninge kia muhimu. Okoranga today akabiri yumura ibwensi ngose county ya Kisumu gose semeli yabo gere niko banyorire ebinte binge sana. Ebinte binge because of ugo kwana ni serikali. Okay. Yes. Kedra no mutumoko bala wena kwate birenge byabo bagotoma gocha gaiga na borobutika to bisome Yusuf naroli SMS yao agataba I'm Yusuf staying to Kirinyaga. I'd like to let you know that things over here are different from what engineer is speaking. Come August and be sober. Hustler will be the winner over here and keep my say unto. Yusufu tobekenya sa tobekama torole na kige bintu bikogenda onye kere mnogoteba biamono kigima lakini rende bindongonjero bire litukeli bagoteba ne litambe sana asa mangana politics go mangana siasa litukeli mo ne litambe sana maambia na begento gotege ko bayiga ko ikamogara bintu byonjorero oligere liyo bachori bwa kore to mwaka bwitiri bubere na combination iseto eyo kurugo kabogo nero ringe the favorite lakini bakamukoleta propaganda gete ngokwanire bobigoro yabasuba pero mango kana kwa jikura ebintu bikagenda enjere yende nakina tebanga bono yes Yusuf onye kontegerete ntoi kwandarate Kenya kwanza ntoi kumwandarate but potential that guy ntoi mwandarate anything can happen na ende ntoi supporting abona asimio ne keregento no as a things bona binabirega bona is like farasi zimeanza kukimbia pamoja lakini at the end ntoma tinga ki who would be the winner of the effort lakini rinde what we are seeing that things have started that wave yaringe Mount Kenya tajera wa moniga which means at least ngi bintu gete byakoreki bya change so lakini we are not underrating kinga Kenya kwanza te koira gose kwende asimio nero jikoira no at the moment ntora nyora kabisa mbono kisibarasi cha kristianza kumnyoka yes kubono kuchakra bono mnajitariki give it 1 month na litokora levito bia kuna wika January ga amene kwerende July ga abono Yusuf abono naona watu katenga ki bono tokonyara ngore busi ikiara osa korgi naona iga bantu Kenya kwanza babu yate yo koranga bantano is a wave na ndiko kugenda rege na ras is a wave so yakonyora ngabona na very difficult go determine ki who is who but then wika July tuamanyira kibono mangana gari Moses kurumagena gotebona ntogoza kuingira enseme ye moya azimio yoka tokwane buya igore yege enseme ya Kenya kwanza kiagera bono enseme iteribia akoranga to ingirete enseme ya azimio na bagoteba aki Moses ya ntrate ngana azimio na ande te Moses ntegerabia atogotenga seboniga farasi mbono ba soregeti so ntona kinatenga ki ekaro naona karatwara morai benso kabira lenge kamkunji akwara abantu baikire igore karatwara ingi ekaro yonda raira lenge die karara welcome Kalonzo abantu baikire cha no tokonyara tenga kinga nasi niyo bose Kenya kwanza at this time tokonyara gotebe exactly abantu abonse koranga bari dali bakoro butukiburia ngonyororenga imagine gerenge sana so Moses egento ngalinga ntubuna nchibuna for example as an analyst I'm neither here nor the other side no I'm very neutral gotenga ki ground ngikeroro yani una mount roach konya wono kolinga muna Mount Kenya kendi nkiarengo but now yaanze go peak lakini try that wave yaanze go peak una wono to gontenga Rift Valley go simuna for example not lift inga asimio nebwate wave ali Kenya kwanza trocho igebi ntumune mbiringa ki there are some regions awatenga ki no chiotogi ngaki te konyari unaona Nyanza togotenga ki ngabona ine kwende Kenya kwanza nero there are some regions togotenga ki echi chiabo echibono na chibono bagwakana so that oyo kubwa korugaiga no oyo kubwa korugaiga gosojo okoingira yonde you'll take ejo tamani bakaboniga bakapaga ekaruzo ikire July na tukomanga wono ebintu abirega yes gatia Raila na Ruto ningole
no semi obonge gochia sabanto oino yo mokobori tarigetri tari ya embia nonde naro tomese yerega igaboso tumire maragatato atarigetikende rakinde chia ikire mbia mono kigima kefa monda agote abari galigire kurukio goro live. Let's give baba ndio Nyanza tukule matunda pia mono kefa monda na matunda da yeto liambia mono matunda bagatanya wale mono ko ate anya whatever tiganda roye nere eruga nera acho Chanai John eruga nera kwa tumekabo ntanyala gukwana CTV karato kolike minde bitigato tube kama skania gekiagara abantu mbale daborobo uriyote gukwanira bobe bamwanjete ekaro ora kwane lieta munerio okorana mba kuigubiya igobono propaganda tonyibeke nsemo biamono na watebire SMS ya onanyerorire oyo ndagate bana ki good evening Ndizi TV. I'm aspiring MCA Fred Atika from Ibeno ward Omwoyo namjua. I think he will deliver. Let him also aim to contest in Kiogoro ward. Ona watebire na sageti it's okay fine lakini rende ase na ikire tigonte bringa ni gato kwerena yes tigonmo ategerere aganyenga ni gato kwerena ningo anse kwa jo murigeria ya television ya Ndizi TV tigoto kendere to kwana gahiga mangana siasa maite siasa ne bwate emotions aboko nyora muntu ka kwanire gendeke onyo kolense mende na boko iguna ngelibia na kolense mende andiko iguna nge obura bwansu bwa siasa kolende ntunto ikora monde na inde nigoto kobeka mangana buna kolengana aikire boniga na inde mambi na boko nyore mito binde bya onchule na inde siasa ya rori byoro ngaho guchense moyende gubona yonzi na rutogo kwanira elito arana kito kwendera guskabosio obura bwansu bwa siasa bona nigoto tando so mutumo komoke chingakie cyo kanya kora siasa mesi yao nyetome gochase namba eyere gora buse TV yao elinto yesome iga sigete ni kyo nambe mokyo muno abike usi astai yoboni gano ligiti TV cyo cyo nyoro morobelio bantu baligere kinsa buneji gaba kwana mangana siasa andetayo niga Ndizi TV okay gobono yotra ende sumu tumokomoke goyer na tole elitogendere no morobelio gwe Ekeumbu gwe kinsa isano igoro chema goroba ya bono eye nige korokwa Ndizi TV obwansu bwomogusi. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibere na ibere no mwako siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga liyokoboria na kunengia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the Kiamania
na niko batagete guchwa so nominations Yes. bono umurubiri Ekeumbu nigo gucho kori bagaria ryokoboria kurigeria na kunengia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere gasi yayo engia gosebe. And you see what you do, no what you want, what you're going to do for them. kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchamo tuko asugu chekomera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima Tena hotelio ekero musani abrangi kanyo kwa ekero muntu abugata bageni bwoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko ibunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwechi obubono tiritarindi umurobiryo Ekeumbu aseto kunengia na kumanyikiringa Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono kigimo mwancho murigereria na inde twiranire sentunde ya kabiri elito konera mangana siasa somuruburi Ekeumbu oyo gochirakira litukulia Jumamosi chisi seto nenu sucha botuko na bogo litukulia Jumatano sto konera mangana siasa egaro siasa bwate tense kigima bono na liba igole kigima abantu bakominyokania montagwika IBC unakoraiga shu olika mukunji unakoraiga asoire gojemete muina momera na muino ageragendete koiriata aigabuna tuliga boniga ochiko kiri nyomba iga otete kurahara egari ya etane speaker 10 babigete metugoro toli kurahara abana bono nigo baguturwa kirengake ikiagera nigo ebwate tense bobe abagina baterira matera harire kurumonwa abasaye bono baragire baigotete boni gatogo kwanera monta koigwe bwate tense bonere bobe inje bwega na engineer ga stranyo rakende lakini to kumia jiga katanyare mbia bana am Victor Nyachwaya oyo no mokone agada mborerie erwotie yo ine segatia Raila na Boigo Ruto ningo orija obwate obosemi obonge ngataminatie yo bwate obosemi agochia sabanto yani uturate no muntu gokwana mangana aria akobwata bakenya gusura chiko bokonya kubwa uyonde gatsasa abo babere kadira ba minute gukwana igokera kubuli bosemia obonge wora bokutere liboliere naro kobolia na no bwate kirenga yo kuboli bo MC kuru kyogoro what to chora to akiko kokima tango jize ndora idio mai ono buna bona iga na gotenga ki coming July 60 na vera inga gande isko ye itoga One of the Kona Nyasa on Konyre, actually, I'm going in for my doctorate. July, there is London College School. And graduate Korwar. Ngo chama ene. You see one of the title. Doctor. Nando my one thing okay, fine. It's now Good evening, Ndizi TV. Aspiring MCA Fred Atika Fred in July, go jale doctorate. One ultimate because now my title will change. One kerera change na hende one nchikurio MC. Aki atika na na no sene kore kweligo hende gira nga oyo. Kigani arasa go scenario advice ya bantu ngaki nkia somire. Nkia gotoa such that name to a county ito imoke igoro. Kwa boli girogo nkire kwale kwa. Nare kwali korogo. But rende my ambition 30 years so as a siasa as at now. Ndete nkora bantegas. Okay. You know, akramo we can answer that panel. Me aid go say amole governor. Me aid go say amole that panel. You know the stakeholders here we see. You need over an eye amawaida
from those developed countries ngakiba kora magendra Okay. amagendra ngakimokonya transfer. You know what we call benchmarking. You do those benchmarking from those foreign countries mochireta neke no mokonya ngomonto no gosene ne governor is not him alone. Okay. Nata get ideas. Yeah. Ekromoko my ideas bono linde nchekeni nchiko ngane sia one kokongoji waka gari gaki na be ko bono motinga ki bono linda ekra kwa chito ko kole minte byonse na no kwa keko to gotigiro ne nerenda kiko ai wasukira sigete so that lindo you know is better exploit that education onyerete sabanto naliba okaraki naliba kwa ngama ena ndo mwana oyito sele ojo Kennedy alifanya APCD. Therefore tingo takanga wana gali oroje I think maybe kerera ikikwere ndali igante ni nali sabanto barabo ngabambe kirego ebutwa manye go wachinga no honti ne chime sikin komnyo kige kwerende para no na kiba na ko mulga ki ne daktari ngakibana kiaba rojirende so na wana aja kobori lakini wo but bono ni na tambukira na tasti the thing ekerna na baron koreke batigere you know na be korna na be abege ntike karondo chigaria na abantu balia barabu otenga kai mduwelie tundu na ndo maye expect na ngiche kuchokurwa nrankai te kunyare kana yabono bya ngegete breda tika kwa nyore richi buliao Dr. to be otevire ngere karamo ali bagange tikakwonera mangana yo kwanalize mangana siasa aigase orokongoro itu agusi na bogo kenyengima bono na robori gaiga na borlieru tie yo ine gatia Raila na Ruto ningore dogo semia obunge imagine kwa orali interpreting obo somia bonge mbali minute but rende you see ekarato kulia banta once you see konya wana Ruto iga tenga ki bottoms up lero kwara lero iga change the narrative the narrative ni linga abantu baito ba Kenya basumbukire omasha cha abera maokongo marore mafuta petroli ya kinere amafuta je no ana ya kora ndaga kinire ebintu byabere obugimo bwa korreki bwa kogire ago tenga you know it's now looking that vote ya wananchi that nyasasa gwanchangire amuntu nko ndango fight ebintu bikoreke omwananchi yakiko benefit. Okay. Now from the other side omuntu korukana Raila mwako na my this experience na bati miaka mingi okore siasa na ma tete pattern ago finya ebintu byabo natakatoki bya sono now omuntu korukana Raila Rochibona karalia you see one thing ekitokorongo mwako no masemi osina akole binto rojo na mone karale ko chora running mate he never went him alone yaya katenga kimbora this round table agachore panel e panel ikamuletro muntu ikamukonya ikamatinga bantaba out of these three people now choose the best nera gachuringa ki abantaba if I choose Kalonzo, Nkia Chikoleta. If I choose Nyengo Chora Matakarua, Nkio Chikoleta. Onyengo Chora Gosino Montokurunganere Munya, Nkio Chikoleta. Akamanyakura Karangaki, Insako Chora Matakarua, Mount Kenya, Nere brought rich in votes. Yes. Omnande Moswati or no Moswati. That favor. Na what the record dia. Na what the record of Kurumaiga. I know nonsense woman. It's a coach almost Swati. Abaswat was Kenya was not going to get a correct Konya Minto. Osene Kagama Tomong Nano Mate Yombari in Kikero. Yes. So I can yorang or chore or Montoyo. So between them, of course, all of them nobody wise. Okay. Lakini rende you see omoga kokorukana Raila is elderly. Okay. No more kokorukana deputy president is a young man. Okay. Tara mate iga cha kanyora siasa erime. Umuntu no korukana Raila to se nekene. No ni natoriga natoriga. I'm telling you more korio corregas. Okay, no, no, this TV. This TV, mucho koyalinge. Atu abwate station ya Mayoka. Baba na mama. Ibo.
lakini wono because freedom of media, yes, freedom of speech, freedom of all that. So long as to bazo kukwana yani ndeto kubulika kwata bantu abangi bamenye tamangana ayu n'abantu beke bali kiao nande yake bali balense yake ekira mbalengo omwe tamangana abantu abangi bakuga jukura balense myaka 35 tebe abasabu mbamenye tamangana ayu no serena na koleteke kose borobwo muna obusiborobo I think tigamba tebi tim abantu baminto na asema takarete buna wana devolution of resources bintembi arengo ebintembi arenga se county omonto renge the county boss omo DC nemia wono that time on ando monto wade chingo no monto ko omo DC this ebinto bya onchikari wono ya chi governor aya that time mtu ari komanga chibesa chikorwa as national government ngakchingana boni ngechi aberinga allocation of resources from the national government chigocha kerase county 35%. Yes, kibese chiachire that's why roching those kwere chi county chire make use of it wako mbere sini kweli chiri akoro chia ngamane chese chiaro chi national government and therefore gato chimeki to make their use omonto karate interviews bigacha ningo no mugako now omonto korukunga nere Ruto actually this is one of the times le koranga kumbe kuna utamu ekere that time liekara lenge YK92 ya that time of President Moi binte bikonyambiracha omutiganya nene gusina nayo te korete shida abantu bacha bwo tukuba kana mabati banya kongonta gari gaba kwamnyoki wisoko yede batenga ki okakongeza kuringa ki ngoja kukuna tata bambi kwati kama kana kwa ba ya gwata mama na okuringa for the next 3 months tuliko tabuo ekara chikole chena hata kikai kebati ngaki ngaya mosenje nale binte ntageti ogotenga we kwatika gobo lakini bono into things are just different into bichenjeti there is freedom na bongo go challenge oro chumontago tira mchana gali otebiruto ngaki yere ganaiga otena mchana otebi amara wense ringa kingo ngona mako otebi moinga bote to kaza bijize bizibirize to iri twale gonya ngwara gonyara so what means nga awasema waida freedom ya chiri and through murako korokangaraira yes diganso omega kachiese mesitari inge bali mwaende gotomatinde digotigero ndisiko Ndizi TV nimeshukuru kwa kazi ambayo mnafanya. Mr. Ruto ni rais wa 5 wa Kenya, a man to watch. Mr. John from Nyamira bia mano kabinge kigima SMS yao emagoroba yabono nkogenda tole siasa cha gusiye sidega kitali chinkega Kibati and the engineer for presidential the game is over, let people prepare like Aturi said, watu wakate miti. Please, engineer, analyze our local politics, especially gubernatorial. Good work. Nyasimimbi amana. Nyasimimbi amana ninko maetento umerana ngagigeteiga. Biamano Hello Ndizi TV. Oyo Walter Mangongo, agata Dr. Ken Gusiengima, tuaitabire na Azimio. Biamano zibirengera biao magaro yabono. Kwa ebirengera biao karwe kiagera. Naye kiro muntu nabwate opinion kiro muntu nabwate ekerangerikia ebuna atakere Ndizi TV ni William Monyoro Kijieka kutoka daraja 2. Je, kati ya hao wawili nani anaweza maliza deni la Kenya? Egati ya mokonyi muraibwense uyibona uchikoba moko muraibwense musiki William Ruto nyaka koire keruge kyo nabo igo na Raila Odinga asa ubabere ngobwate economic approaching ya era chikokore deni ya ito try na sama you see what's going to happen unaboniga you see currency ko develop na ende no economy ya Kenya what does that one mean it means foreigners wajire wa investor in Kenya they have pumped their money in Kenya ekara ya very ya pumped their money in Kenya vijana kama sahi wamepata kazi ekara wanyore that jobs yes creation of that jobs abantu angu akana bare tax Anyumete? Yes. Abantu ekara bakwa kana tax iringa yeko genda ase serikali ekara ko enda ase serikali
serikali nebwate chinguru yo gwakana they go strain lakini wana winga for example sakolinga boniga things are bad vijana wana kazi kazi hakuna yani you see the foreigners are not investing here so no nyene serikali yenene ege dependent kutoa ushuru as that existing business people ikiwa mata serikali depends on ebango yiko buturwa kurwase igastokora anyolenga wana factory yakire na for example ga kisi tosaka nyolenga foreigner yakire ga ya donate rikosene factory mate ga South Mugrango isa gocha ya kor ama korenga ki now esigwechire mate ga ndaye konye make use of it eros no boya aya isa gocha muna wasike chinchuga iga atenga from this nane tere konye cycle no mayari ga konye recycle tuanze cross chigasi gasi chiko kole chibayo gasi ekaro twanyori kubreiga abantu mbere ko nabange bararo suwa abande batapata yes not only abantu abalikiru they are help now to support the government financially through agoraki esoko na tax kolengana na manyoro yeka igakuburi gabona igatia raira murobiri oye no yoruto oyo bottom up ningo or most likely gokeya edeniense gwate ya Kenya. You see now one nandegen to kendikira wekere very unique. Omonto korokunga Ruto chiskando chiatokire. Chile sarende those projects. Unaona projects Yidam. Those are government money. Those billions of money a government which recover it is a problem. Omonto kumubwatia nere chiskando nchiro. We are not talking bad because kine nchiro roro. Omonto yobonga is like you have taken people two people baraba chirobzi babwate the same interest. Ono nenda monto yo madona is like ngabanta everybody ga kenge ga yani ga kembete korwa no de koruga iga abanta aba what will happen do you think ikiaro oyobona ga kem oyogo ukifanya hii na mimi nitafanya hii because they are equal now omonto korokunga nere Raila mwako yo mate nini achapitia bona mate sing SH ya ikire he wants to leave a legacy. The legacy ninga ki na gambete nkakonya bakanya kabarusho bakonya yani the same thing akonyira bakanya to karu from that one chama to gacha multipartyism from that devolution of government actually devolution through chiasi ya chirigai so what do you think this person can do kakole ndogete bija bichiko wakyo mu Kenya biamano asinge njete giteto enda siasa chagusi no chise chaerere ukatokune ai James oirengora ndota gite kida kanke igo ili to kwanira mangana gusi naro hello Ndizi TV kubwatekana na maoni ya yo daktari ekrogokyo obo MCA ne kie masoma manke yo alikwata biguli ekrogili kubodi agatana soma manke asante ne kene na kyo okoigura na ba MCA achorire agatebanga wives are not a representative of women not wananchi Geoffrey agweni kurubuchura ndo moliria meke mumurobiri yo biamaro kigima asoko bekingana ya ogo chagaiga nalikana rogotebana gie hi Ndizi TV I'm Ann from Nyaguta. Uncle, I'm watching you. Thank you for the program. Thank you so much. Thank you. Who is that? Agate abakoro kwa Ann kuru Nyaguta. Ann yerulie. Ann yarobora nako maite kuru Nyaguta. Thank you. Biamano ya kigima asoko rike yomurobiri yo kirirege kone. Na tukotoka tukoria Jumatano kinsi kuchakira chinzi iseto baka chinzi isano chobo tukona bagoli tukulia Jumamosi marogoba na batukwanira bono rigeria execute mira tubwate umugabano bono musike amusinyaribo uyokurwa North Mugirango tubwate Timothy Bosire uyoana na masakara ili tukulia lero nojese Ekeumbu Gia Siasa bachoria ABC tubwate Walter Nyambati Joseph Kiango inaro Emilio Ngeri naro igati abande ikimyano kyobo governor si county ya Nyamira na kyokiro chigwika bono sigia ikire na ande yake kuikira boniga ingoro chole bosyo na inde chiyali ko chikura ngwa kucharenge boniga ningorenge gocha gutanga Nyamira ntoiko hakuna kupendelea lakini rende aseto kuli yomuntu kurukunga Nyambati Walter Nyambati osebe Nyambati osebe
omongwana onale muto let's speak ora boli yo maite ke wa nando ora boli nande na maite uchesa siasa omonto korukungana ere deputy governor Nyaribo yo lengi bono rumo izanyo kama no anyore governor igari nganda somebody nainde omongwana yokorangana ali ne igaro omate chikura na chiro chigo ikomnyoke omonto rio kusamisa omate tiango tenga chikura Chukorta yo waka kera chisipika chirio korra abantu aganyo waka. Chirita ikura. Chikura chirio monta kogenda gosuna wana konya abantu abara ibali bako ile bintu konya nambo tuko ba kolete mambe karomo ko kan indire kwirende. No monto kuruka nyambati. That is the style. Are ngora taiko ya wone bintebiga botko gosona bona botko mukutane yamba tukeko koragali. Karomo ko kamambi. Amanya abantu baonchokete. Bantu mbayo ara ko mate konya ogotenga lakini bintu ngare gatake. So ikarto korre banta abate bono totenga kinyambati na bala tukubwata na Nyaribo. Lakini Nyaribo asa koranga na korre bintu bya eboronge na and being in the office. Na we Torjine kalanse in the office. Anyora banta bakomu. Na wakene anything kirabe. Aya, number 2, abantu korunyamira okonyana ngomu na wono muntu governor oyotene korwase Kenya Kwanza, that's Yoda. No yomo. No yomo. Kera abantu batene ni yomo. Na ande butambe igo konyoranga korunyamira na watu wa opposition enyinge. Lakini go karatoja Kisi County konyoranga watu kwa barasa. Abantu bagwa Kasamu. So igo na watu asenyamira unless again to get the kebeiga nabakoranga things might change lakini watainga ki ase Kenya Kwanza bataro uchibia ikia nabakonya no montare Kenya Kwanza lakini igorali atenga ki nasi mioga lakini saa onye no mugaba no sino mheshimiwa na rabauchi okay korali na bono osakoranga mna bono gosina ba MP koru not mugrango ligeri mo ama MP bono koru gose koru west mugrango o montoro nga kemasi that guy buna yani buna korra gosimdo twarale compare no montore ngorro okorre bintu bikorra kana okay Antro chumondo gare ni Yoda. Gosigare Kenya Kwanza. So abantu batenga ki okay ntoko tagete bidonya kore chame. You know this time abantu batenga ki sio chama toko chora. Ototeko tebana 6 pesteyo. 6 pese is not going to work. Asegusi. Usia abantu ngora wale 6 pese. Ande we are speaking now take the bank. Ego ikeka roti chikwa chikura. 6 piece they must not dante ko priority. Why? Ombuna wana tianda gote. Ekarumuna wana oja tenga ki omonto ne kara tenga ki nga women are not representative of steward. Na ande me bi omonto ine graduate, ine omonto with the masters. Omonto ye kara so obsi. Nkia chikokora. Nothing. Koma kwanga ki bono gali maybe kiana nkere maybe from that place bakoranga kijana kaza gotenna at least this not some experience I make even to get a better can project 6 business ngi worker na beta so tego so other chuma tawa ntombale last time ba so because of that get chorus nyarebe okay bakaiti abantu yani chinguru kete chigatumeka ngati gatokora kira kintu rusinyarebe oyo bakatumeka umuntu we nero basumbuire bono bakabika bono bakabanga babikire nte babikire umuntu muronge kumbe babikire umuntu go chikobona kubakora bono bakatuma kurusi kuriye gwako umuriro bakagende frying pan bono kubachora kabisa bono bagosanuka tochi county ya Kisi asubwango kigima ndochinze chetu cha arre kulendera kutowika ukwana James to ibere jinda kankeigo ino kibwatete abanyali bali masaba baro korengana naye boni gase bali tubwate Simbarati ODM tubwate Jubilee Krisobure tubwate UDA Machogu tubwate Oyongo oyole kiama Kenya something abone ibire yete which mwenera kiyo Oyongo no ali obishano erensa tubwate abange abandi bali bagendrete gwikaboni ga dynamics cha chenchiri mato ko mutinyorio oeta gwikaboni ngi ya chenchiri actually madra bokonyoranga oyolenge mutu mutinyoyo otambukire umungahochire mutu una bono umuntu korukunga Machogu na maybe no anyesa na basanda and gereti tosa kulinga koruso borugoro koru nyali ba rogoro yes what
Na korte. ere base yaye. Na bate record. Tosa kulinga umuntu kurunga simbarati. Kurubo basi no e base yaye. Now abantu ababere because these are the two people one ba komnyokani. Now let's look nga omuntu yabono kurunga nere simbarati. Nga yaka was supported na ande koru. Bagenda bogetutu. Okay. Because of onyonka issue. Abagetutu ma they fought as a block. It might ngaki na bwate more votes korubogetutu than anybody. Toje korubogrango mate umuntu korukana rengo governor nani this nani korubogrango mate de Oyonko yes, yeah. Pon trocho no mogrango daba grango na ora ngaki this person tosa koli no e wave ya ene so abanta babere Simba na Machogu. These are the people to watch. Ngaikoira obure, ngaikoira now obure bona iga of course na roro. We don't of course na roro. It's like anybody. Narrow nende. Lakini let's look for the wave. E base ya ngayire. E base bona ande ngento kikabe problem. If ababaswa obure na rati in fact nande from the nearby nande gonto boto movement rep nande mate there is no way mo munyali bali mo choro mo women rep ko the same place e governor from the same place mo manyi watching awona yade that one can bring ina era wana koranga ki if Machogu nera asako use that opportunity nilwe masabara mbogati yonde bakubaga no manyali iyo nde mondo korona professor ongeri na professor ongeri ko be kamo no nyen this time ekano korona campaign mwako limate I think no skirt na marogo te kore. No, we are not talking bad, but let's talk. Okay, fine. Apart from Nanko Morande from the media, also kwanya korana ko sitika alchia chiko myokana na rolling game. So no, now my the reason why maybe lakini rende ngento galinga aki at the moment when we analyze then you see algales ikiara on this the first time mata last time kana mwako litwa mwaka chikura pese kara akeretu iga tetinga we professor enentunde ya mwali go and sit at home kura tutakupatia na akaenda akakanyo ako kampeni hapana akapewa kura jikaenda and actually akawa declared the senator of the country. Yes. Now this time chikura chia obogangana njetinda mora by the way the aggressiveness like they have so kale gwete njire ngao maybe ankale gwete njire ngao but no na first by na maybe kana na mama skarande krava ko kulinde ime na watra tomorrow mukire which is okay lakini neno yote kiara that mzee is very good as elder advice maybe to be able to ekera you see the goodness that mzee atigere the legacy gakini no scandal chi whatever nchiri chirichi komo tarnish that name bobe so maybe aire taira nyasaye bunarabeke no mosora ngakingwa kolega singia biamana bona beraka thank you Oyonko nyamwe ya manson derbi ko kurukuru bugirango mate gaiga yes nero te kwamera nonde kuruense meju na inde sesemo yo bugabana yes erege tita kya yo zipikiramo onde yani endonde te koligereria yes efakta eyenga asokorwa umuntu rana ni mukwamira bora muna kuru bobasi totebe mbale babere kristo bure na asimbarati yes kurwa nyari bari masaba ndobwate Machogu na ongeri bono yonkere asale buye kanero ubwate getita buye there is no way oranyore base ya gira kara abi governor at the same time umuntu kurukuna nere senator ko boli umuntu kurukuna nere nani this guy korubogrango mate oyonko pana umuntu kurukuna no nani okobolia magara yes
the same thing oyabo oli obo governor na magara koleki abo oli obo senator it can't work tekonyalga you know yani you know aba abantu bakoro kumogusi bosomo mogusi mogmata wanje so which means nga abantu aba it is either this maybe omonto korokunga nere magara because now there are two people bakoreke bako move kurmate I do think nga manto mbake magara at the same time bakara yongo na kongo lakini rende tokwana litukeri na kongo so which means nga that vote it is already spoiled asike minano kiaba women representative tubwate Paris vitu tuon serigo tubwate Doris Donya toto tubwate oyoro incumbent urjane tongera tubwate Eve endo I think Obino na roro abange baroro bagwate baka Julie abange baroro kolengana naye ekimina neke ni ngoroche mono ni kolengana naye omweto mwana korokana ere Donya Donya this is the second time akuboli na ende Donya their campaign with Arati. Now let's analyze. You know that's a group ya Arati, Donya, and maybe Senator that is a wave. Donya na bwate wave. There is a wave. If things which you call me which work up which cover. Lakini rende asomos what you wrote the current na ne rento mandarate Janet because nero rai remedy abaswati akonyira ona look na ala think abaswati look here muna konyanda orro mwaroche the other time gocha ngango na ndro senita boke okay na you see being in the office the bintone vingi na wati chinguru na nere na boiketa te sigona kinata nga se siasa boning gochakera bono back around July the beginning of July talitoku manyana tuamanya ngabona kera tulichona abantu bono baba cleared baba cleared their papers yani bono they are declared legally to campaign for a particular or a certain candidate a certain seat you know MCA yani bono abantu baba declared time nali monda tenga na atene bono madiria masakarali aba accepted na IPC bolero mondo rigorero bono tinga torenga kyao kisa siasa yae so within this month munoje ko era igana kwa manyana na kibono omonto korokunga Donya omonto korokunga Janet omonto korok fulani bono ba side on the ground tinga torena the reaction of the ground nga ki reaction ya BF nga kiba kale kwerende from there on nga ki aiga ono bimer aiga byarare gochia aiga bya I hope nga nyasa to anchire that time tobo to na to kwera I think rende before before that January which na oto amene ko July na oto ramo maybe interaga na 90 we shall be in a position yo analyze who is who okay biamono mwanchu murigere kyando cyabere kideka ikomi goro yichinze isano cyubutu kubonero utotokorera bagitu kwakiringa biamono nigo twakwanira mangana tari make siasa cyoro bangoro gusi nabo kiriche igoro galia elinde gokoa okoligiriria kurwensemo yende matra bokonyo rorigiritie bitu kurwensemo yemo akini kara kwa igure ngane na ndikwa birigire kurwensemo yende mangana siasa tayo mangana yokuramana na mangana yugukwana ebintu biribira zigotokonya asa matukagocha unyolenga obacholo niko bocha limo asika kimya ketano tutakuwa netibono na ende igo twasaliri tokanye bakimya kende 5 eyere busyo bono chingakiye chindo che Omosaye James okorere buyone michenda koroto metri gidaka 10 na igoro yechize nalega igokwana titete musiekere sikakuru kuna Hello Ndizi TV mbia mono kebati and engineer Omwoyo asumuro bilyomuya inche igonkoro kwa moige kurwa mogorora konya nabo nganchete rutopi kolende ekera mochora gachagwa aradigorlae rigo ikan go nigo anchete ruto lakini ende kera mochora gachagwa okoranga ibinto bya bongorokire igekora na tete konganya timatio tete konganya gusena kikolende semesi oyo aikire nero yarenge yo mweri gaigandoje acha nijideka iseto igoro chinsa isano chemagoro yabona bia mono kigima asokoba ogo tuligereria so murobiri oyo nigo tukwanira mangana ali atulengera nabagusi bono murobiri onde nigora korwe turanyo koreri tuko lia Jumatano
chinsa isato guchakira chinsa isato igoro weka chinsa chinsa isano chabutuko yes chinsa isano chabutuko tigato iri bageri kukwakira ngambia mono linde tumrene na ndisinga no bwate kende kama ali wotema bono gentanara tenga ki maroche abagusiba minto bono na ibintu bya bekiru ngamba na ibintu bya ngero bono na liye ba treka yona bega treka yes ngo gantara chikura nainde ekene kia mangana amate no ane biblia tenga ki nyasa ma Yesu oli olingo mwana omotaere rumo omwana muronge bantu ba mwangete tigango turike libya ngaki muntu chikochora muntu ki akoragira ko serwa is not a problem serwa e kapsa nainde karo mo gachirete ragira but rende omuntu yo chikochora no muntu chenga kai omwana onyarebe gosibu na ono tuchakire buna ono gosino mu MCA akakolika lyo gwetali ro chae gali nona kebatyo gali sino gali omongo lyo obolie nyongo kurige tunungo ragende ro chachi kochi kwende kuya maji mate rairo koira gosirutaire tamate ngomongo ina chandegete haya omuntu maite ningo mu MCA oanke gaiya correct number 2 omuntu koringa mna wana abana chipasari chibaba you know mna wana chipasari mate chinichi ya serikali omuntu kuri chipasari ekyo no muntu korokunga omweshimiwa omwMP omuntu yomata arege ama naona I think nkorenga there is a problem as chipasari okoyanga nande bali babwate na bako amaena bana emechirire muntu bakachiri kuisato yani you see inkiona cyose kiramba kome umuntu igabwate yani emechirire cyandegete rairo goso ruto goso tamati ngumwana na cyane umuntu mayita ningo anyway tutanti kwanda asamange so ekarato cyokoro burai tianga torenga ki omuntu amana tokochora umuntu nachi konkoni tigama ngana yo ngana se rwanda this follow umuntu yo de range shop card yae score card yae umuntu ngaki akarate bintu yes biamono kigima oyo akoro kwa engineer Iken Omwoyo ante bine kero na indago chigocha sejinga kichinde kokendale mujolio harisa basongo abekirwe gutwa amanye gocha kare doctor boni gari engineer igobono kero ko murangiri chakanirie telio engineer for now lakini amatuka makagocha nigago chikoro kunga doctor Ken Omwoyo biamono kigima thank you ya do tigara banta bangi na onko tinga lenda banta banga abantu muna wana bagusi abagusi deone nduge kira tokonye somya mwana wa school somya omwana ekina kintu cyo tokonye sama tukabusie kiagera actually buna wana mare mutento bwati gentu ko mwana somya na daktari ali kinini nini to komorra you kwengusire ma chaya na neme chande mingi mbia mwana asabantu amini mbia mwana kegima wekachinga kichindi chenkoro kwa John Kebati mbia mwana thank you